Wrth iddyn nhw ddod lawr y stret yma trola, Mr Hugh felly'n dangos y ffordd, Elin Fleur, di gwasgu nôl tu ôl i Guy Toms. Steve Eves yn gwneud rhedeg amdani, ond Mr Hugh sy'n dal ar y blaen efo dirwyddion Dr Gonto'n ail. A mae Brigyn yn cymryd i llydan ar y chwyth. Mr Hugh yn colli afal ar dirwyddion Dr Gonto'n cymryd safle gyntaf. Mae Brigyn yn dal i ennill tir, mae Brigyn yn cymryd y blaen. Mr Hugh yn disgyn i mewn trwy'r safle. A Brigyn sy'n mynd â hi, dirwyddion Dr Gonto'n ail, a Mr Hugh yn drydydd. Brigyn yn fanna, tydyn nhw'n Hogia Neis. Diolch i chi am rando, a diolch i'n arbenigwyr Dr. Peredur Fôn a Rosemary Leach o help am ateb rhai o'ch pryderon.